Прочитаме вам байку «Братерство кота з мышом» авторства братів Грімм. Єден раз заприятеловала кота з мышом. Кота так дуже повідала мыши о своїй велькой до ню любви а приязни, же зрештом мыш не встояла і згодила ся жити з котом в єдной хыжи, ґаздовати на спільній ґосподарці. Мы маме барз ся постарати о зимі, повчала кота мыш. Заготовити дуже вшелиякого їдла, жебы не голодати. А пак пригрозила: Як ты, мышо, мі ся добрі о тим не постараш, то тотчас ня вымусиш против тебе згрішити. Гарда была тота котяча рада, мыш ся взяла ю до уваги і купила цалу мису смальця. Долго они думали, жебы ту мису деси як найліпше поставити, пок кота не сказала: Не годна м ліпшого місця придумати, нім церков. В церкови нихто нам той миси не краде. Мы поставиме мису під олтар і не будеме до ню лізли, аж покаль біда нас не притисне. Так они і зробили. Однесли мису до церкови і там лишили в добрім сховку. Лем не дуже минуло потім часу, як коті захтіло ся чогоси доброго покушати, і она повіла до мыши: Ты знаш, мышо, што я хцу ти повісти? Пізвали ня ку собі моя тета за нанашку. Она сыночка народила. Білый такый, з бурима пятнами, то мам го до крижа понести. Ты ж одпусти ня гнеска з дому, не тримай, а сама подбай о ґосподарці. Добрі, одповіла мыш. Іди собі з паном Богом, кото. Лем єжели будеш їла штоси смачного, то помни й о мні. Я бым так радо сербнула кропку файного червеного вина альбо м з'їла запіканкы. Лем вшыткі тоты слова окстины были брехня. Не мала кота никотрой теты, і нихто не пізвал ю за нанашку. Она пішла просто до церкови, нашла тоту мису зо смальцем і лизала тот смалець тілько, кілько хтіла. Вылизала вшытко зверхы, встала і пішла на улицю. Выгуляла ся по дахах, надыхала ся повітрям, вылежала ся на сонцю. Домі вернула аж пізно вечір. О, ты юж ся вернула, стріла на порозі мыш коту. Певні, добрі сь наїла, добрі сь нагуляла, же так довго тя не было. Та досить добрі забавила ся, не є што ганити, одповіла кота. А як дітину назвали? Звідала ся цікаво мыш. Зверх злизаный. Чисто байдуже одм'якнула кота. Зверх злизаный? Га-га! Але диварне мено. Нигде м такого не слышала. Засміяла ся мыш і пак на тім ся затихло. Недовго часу перешло, і кота зас захтіла чогоси доброго покушати. Повіла мыши: Зроб мі ще раз ласку, стань сама до ґосподарці, бо м другый раз не пізвали за нанашку. Та дітина має біле кулко на шиї, то не можу ся ю зречи. Мыш была добра коліжанком і не перечила, а кота зас пішла просто до церкови, нашла тоту мису зо смальцем, лизала смалець тілько, кілько хтіла, вылизала вшытко до половины. Встала і пішла на улицю. Выгуляла ся по дахах, надыхала ся повітрям, вылежала ся на сонцю. Была барз задоволена і домі вернула ся аж змерком. Мыш їй уздріла і звідала ся: А як тот раз дітину назвали? Напіл зідженый, одповіла з неохотом кота і додала: Мыш, я іш іду спати, бо м ледво на лабах стою, добраніч, і пішла. Кус часу по тому злетіло і зас кота захтіла чогоси доброго покушати і гварила зо словами: Ты знаш, мышо, вшытко добрі на світі быва три разы. Мене третый раз пізвали за нанашку. Там така дітина, же я сама ся дивую. Сама тілом чорна, як осаджа, а лапкы ма білы, як сніг. То юж конче мушу піти. Цікаво, як тепер назвуть дітину. Зверх злизаный, напіл зідженый. То суть барз чудны мена. Нияк не годна м їх забыти. Чого то діти называють так? Хыба не є інных імен? Мислила вголос мыш. Ты менше думай, а веце роб, одрубала кота. Я пішла. Лем кота вышла, мыш трудівниця ушытко в хыжи ладні попритала, вшытко довела до ладу, а товды сіла і ждала на Коту. Кота выгуляла ся по всіх дахах, надыхала ся повітрям, вылежала ся на сонцю, а наостанок пішла до церковы, нашла мису зо смальцем і вылизала смалець до самого дна. Вернула ся аж серед ночи і влягла ся спати. Рано миш ся звідала: «Виджу, ты фест погуляла, гех, я бым так хотіла. Скажи мі, як хоцьки тоту дитину назвали? Заш штоси чудного придумали?» «Гей, не повіриш, назвали Порожнечом». «Ба, Порожнечом? І што бы тото могло значити?» «Та нич, мишо, нич, не думай дуже о тім. Ходьме ліпше до роботы». Од того часу юж нихто не звал Коту на кстины. Так і зима настала, а зо зимом пришов і голод. Миш наганула си за тоту мису і гварить: «Кото, ходьме до церковы та зїджме тот смалець, же зме го заховали на зиму». «Ходьме, ходьме», — одповіла Кота, і они вдвох пішли. Пришли до церковы, миш до мисы, а миса порожня. «Ах, тепер я знам, де ты, Кото, ходила. То ты так до мене, то єсть, ня надурила. Ясно мі тепер з тыма іменами: зверхы злизаный, напіл зїдженый». А Кота не втерпіла: «Змолч, змолч, мишо, бо-м зара тя зїм. Іщи хоч слово». «Порожнеча», — тихіцько одказала миш, і як лем сказала, так ю підла Кота хапс і зїла. Знай, так быват у світі.